Hello, kaito kaham. Praise the Lord, kaito kaham. Kaito kaham, kodoko ke hablayana laibo. They tomung possible hangkeba. Share ba kaina layana. Kaito kaham. Tinin sini topik ke Nwng Jisu sabo ta pokjak di. Obono tunya sung sarapsa ozorao sung kuplong lainai kaito ni kok baike. Kaito kaham. Praise the Lord, hallelujah, kaito kaham. Kaito kaham, hallelujah, praise the Lord. Lam sogo norok jotono. Kaito kaham. Bahai tong thok jang mang namle. Norok jotono tong thok jak mang da. Khorok busuk tong ro tong thok jak rok. Kaito kaham. Lam sogo norok jotono. Okaplai jorao. Kaito kaham. Oke, belai tong thok jak. Sini bukuk shanti. Kaito kaham. Pada sing sini ala makluk layana. Sing ala makluk lainai. Matthew. Praise the Lord, hallelujah. Kaito kaham. Sangkruk layana Matthew. Praise the Lord, hallelujah. Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. Matthew chapter 14. Cholo, talo serai-serai kena hai matang korang. Matthew chapter 14. Mathai chapter 14. Talo okay the sound. Kaito kaham. Tabu boda korang kena ya. Korang serai-serai dia ani. Tam korong ni komplain payo korang kena ya. Okay, think tong gangga. Nong mobile check lah sidi. Kena ya rok. Taisa volume rohom bari nyala sidi. Okay, Matthew chapter 14. Verse gangke. Sungkluk lainai. 15. Matthew chapter 14 verse 15. Sabo share klainai. Kodoku ke share klairadi. Matthew chapter 14 verse ngangke 15.
That evening, the disciples came to him and said, Sarigo adino, bodino ke, atchala rokshimi 5,000, logi bरै tei bwsarok. Abro bebak milogui 10-11,000 ngano. Kasek borok kebangma adino sanja engka. That evening the disciples came to him and said, Adino asek borok kebangma no nugui sagrirok Jisuni phaisingo phaikya tei hai hini salaikya ba safaikya. This is a remote place. Mo manthogya thai. Okay. And it's already getting late. Tei leri thangka. Okay. Mas manthogya abon bisingo sanjangka. Abohai. Ta manthogya ka chamung manthogya painani bagai. Chanani bagai chamung manthogya. Manthogya ni bisingo se horongni thangka. Okay. Send the crowds away. Kaido kaham. Praise the Lord. Okay. Ang kisi sa mobile cover khulogina siwana. Kisi sa heating issue ngi dongo. Chalo norok jotone lama khulog pai khana na. Kaido kaham. Mobile kisa heating issue ngi thango laibo pai kanke. Because choli lai drop ni pai lai mani mobile kai. So poito khlayo in future morok kok mobile tei live pai pono probleming azat mobile shop pai nai Jisuni mongbai. Okay, chalo. Kaido kaham. Jeng o jagao verse 15. Tam nukang ke this is a remote place. Kok boro bai tam ni sijak. Kaisa point no sengkel khailen. Borok kok boro seng translation no ko kaisa kata mo leri thangka. Tar mane sarik engka. Te kaisa point kata mo manthogya. A thaita mo manthogya. Duita point. Te kaisa point seng tam nukha ta toni sidi. O borok no. Rohor bai sidi. Okay. Tinta point. Kaham ko observe khaidi. Kaido kaham. Remote place. Kaisa kata mo leri thangka. Sarik engka. Te kaisa point kata mo o borok kebang marok no yakar sidi. Rei rohor bai di. Okay. Obo tinta point. Okay. Sab muitu narak manka pulian point tamo. Ek number point ganke tam complain rekha. It's a remote place. Mo manthogya thai. Okay. Next point kata mo sarik engka. Mane lerka. Horongka. Menak. Te kaisa tamo yakar rohor bai sidi. 1, 2, 3. Hallelujah. Amo porijak sebelah rok nei
haini kalai sakero laita thangdi khnadi because kaitoni ko obo gothang ekragui sana korong rok sabaya songui sana korong rok sabaya okay nung just observe kahamge khlaidi tei kaitono bujirana thangui tongo bujinani bagui nung ready di hallelujah chini je point getamo haikaba theme tinini je main theme hingkangke nung Jisu sabo ta pokjak hallelujah nung Jisu sabo ta pokjak obong kachini theme a theme no bujilane tlaitini o 5,000 chelarok logi bwrwi bwsarok milogui 10-11,000 borok wngmano adi no Jisuni logi o hallelujah borok borok kwbangma bono rwktharlaiui okay bini kokno khwnalaio tei bemar hamyarokko hamo okay kwbangma problem tui phainarok solve ongo abo haike Jisuno rwktharlaijak tei rwktharwi tongo tei rwktharwi tongma bagui borok nok huk okay sogiya baluk laijak tamongke kaitoni kogo kuplung tabuk borok Jisuno rwktharmani cholo tei kaisa current thangui rwjak cholo mungsa ekhe mungsa wnggo ta swrwngdi abo hai kaisa environment phai tongo phiya chwngkhe harmani ajak any situation o kaitoni kok bai simi chwng kuplung lainai hallelujah kaito kaham o 5,000 chelarok tei bwrwi bwsa bebak milogui 11,000 12,000 borok rok borok tangui Jisuno rwkthar hingke because borokni bebak prosnoni answer Jisu Christoni thanio borokni bebak problem solution Jisu Christoni thanio tei abo haike Jisu bebak hini saimani se rwktharmani ba bohogo bufru okbuk sa wngui mane mai kwrwi wngui chamung kwrwi wngui okay borok haike khui tongkha borok saise manyi tongkha achum sake adino adini sarigo Jisu Christo bai okay hamari khlaijaknai rok tei bono rwktharnai rok achum sake tamno tei realize wnglaikha uma amusuke kaitoni kok swrwnglaikha amusuke borok hamya hamka hamari mankha yang borokni ogo je chamung kwrwi wngui tongmani borok je ok khui tongmani borok pogui thangui tongmani mane poglaijak tongmani achum sake borok muito mankha borokni ogo tam kwrwi khe tabuk mai kwrwi chamung kwrwi okay hingke tabuk borokni thanio chamung kwrwi okay abo tei kaisa kok mane tei kaisa kok no honjinai chamung kwrwi wngui tongkha to chamung hwnile tam saka o jagao abo manthokya mane borokni yaphao chamung kwrwi a area bo haino chamung manthokya borokni yaphao chamung tongma tlaito borok chain paikhamo ok kuplungkhe tongma laikhamo okay phiaba tabuk oro tei kaisa wngkha tamo a area bo haino chamung manthokya okay tei kaisa kok wngkha tamo jagao
Menak sarik engkani sa. Okay. Horeng na ni siangka. Horong ko to tebo man to yang sinai, tebo na ituk to yang sinai. Area o cha mungkri ni kaisa problem. Menak ni te kaisa problem. Te kaisa ta mung gangke. Omorong no Jisu nung bai sekagiri rohor bai sidi. Aku borok zani ja samung nai tu gilai ten. Borok zani ja lama selami nala siten. Borok tongnai, borok thunai, borok sanai, borok niji niji yakar rohor bai sidi. Praise the Lord. Kaito kaham. Sab Psalm number 23 verse 1 muituman. Psalm number lomo 23 verse 1 tam suijak tong. Kaya muito daman. Korok so share clear na ja. Lomo 21 to 23. Lomong 23 verse 1. Lomong 23 verse 1. Okay, nar kulog di ang kulogan na. 23 verse 1. The Lord is my shepherd. Ozagawo verse 1 tam sujak ke. The Lord is my shepherd. Ani subrai. Bosani merengnai kaham. I have all that I need. Ani subrayung ka ano merengnai sya, ano merengnai kaham. Ani biya lengla. Hallelujah. Obo Lomong 23 verse 1 o. Je lobnai sya Daud raja boze meregzagei tongmani bai bial gerei ngi ma tongkha. Mana alaida zorawo bo lobmani obo. Praise the Lord. Ano merengnai shale subrayung se ani bial engla. Yes. Obo hakeno seijak. Hambai buku kobita share klair mambagai. Nga tabu obo hakeno seng thangnayo sentam sereng laikya Jisu boniji goshimani ang pohor hnai. Okay, sengabu sereng lai mani norok muito man khuna. Praise the Lord. Thangnai ko evin sekangni session. Haike o jaga seng tinta point seng tam no kungangke oroni tinta point no kaisa point hingangke o jaga angkha manthogya remote place monak ngi tongkha te kaisa ke morono sakagi rohor bai sidi tabu sengsar sanamnai ni bwskango manthogya hni tomung no sao hunke abo soi sama ni kok da klai kaido kaham sanamnai sani bwskango manthogya hmani a kok thai gode gothok pohor ni bwskango monak wngkha hmani abo gode gothok merengnai sa kahamni bwskango morongno rohor bai sidi yakarei o kok thai ro gode gothok hallelujah kaito kaham ko ansung laila tabu Jisu Kristo niji
Angse pohor amse menak engka yakar rohorbai sidi. Okay. Pohor ni buskango menak no tui kiri jago. Bebak sananai shani buskango gerei hini komplain ro. Omo man thogya gerei jaga. Merengnai shani buskango tamsa yakar rohorbai sidi. Okay. Jin theme tamu tinini. Nwng Jisu sabo ta pokjak di. Hallelujah. Nwng Jisu sabo ta pokjak di. Oro pokjak nai rok sabo ke sagri rok. Sagri no sai tong na bro. That evening the disciples sagri rok. Okay. That evening the disciples came to him and said, sagri rok Jisu ni faisingo phai hai ni sapai kya. This is a remote place. Omo oje thai o man thogya jaga thai. Okay. And it's already getting late. Sarik ingna thangi tongo. Okay. Or toni sali asuk borok kebang mano. Send the crowd away. Rohor by sidasuk borok kebang mano. Okay. They can go to the villages and buy food for themselves. Borok zanija kotol by situng. Te borok zanija samung arrange khlaina by situng. Rohor by sidi borok no. Sengsar senamnai sabo Jisu. Pohor sabo Jisu. Merengnai kaham sabo Jisu. Tabo pohor ni buskango se menak hanai disciples rowana jaglai kiri jaglai tonglaikya. Senamnai shani buskango se disciples rokamo man thogya jagao bo. Merengnai sha kaham ni buskango se yakar rohor bai di morong no. Ora se khai ka tonei poja kengla hai jani ja jespan nai tu chai tong bai situ. Okay. Nwng Jisu sabo ta pokjak di. Kaito kaham. Nwng Jisu sabo ta pokjak di. Praise the Lord. Tabu buksa sengsar no koplong khlainai sha je thayo borok tabu man thogya thaipa nangra sita. Ajagao bo man thogri ri man glagdiba. O sengsar buksa no so supungi kibi man bayu. No. Wafang mal mata bebak no. Buksa jaga se ashuk supungi mano hunke. Arba man thog thaya aba haisible jaga. A man thog thaya wo man thogri ri man glagdiba. Sanjang na nai tongkha aba haisible menak ang sugya bo pia. A jaga pohor angi me edeba bo. Bo merengnai se kaham hunke ba. Bo meregei mera merengnai tam khlaiba. Zabra ke khrango talangai alai da ke saru. Tisha teiru kungo tlangai. Tamo tei ke sang no khanribo. Saklomo lenglaru. Hake merengnai sa kaham
bo bini mera rok no masa ri mane saria khlai kutulri rohnai haida bo niji pohor tutui ha manak ma khatorne haida bo snamnai sha tutui amman thokthaya bo ha buksa ke toni baine haida man thogri ri man glagdi ma bo man thokthaya tam tong ma man thokthaya iko roti le base ke mang ni ta man thokthaya asuk no man thokthaya kisisa se iko kisisa no kobang khlainai sha abo sabong ke Jisu Kristo praise the Lord iko pusuk laija jayo abo haida complain ngi tong nin no khongo tawana sidi okok no khnawi phan man sidi roti le ba amang nei 12,000 13,000 borok no alai দেখা সারি মানু হুনকে nini nogo roti leba nislai সম্পত্তি tongo nini nogo amang ni nislai সম্পত্তি tongo tabuk men hingke nang borok invest khlai tong nang bahai ke a সম্পত্তি no a tongma rok no use khlai tong abosi roti leba jisuni ya phao klai dorok siko amang ne jisuni ya phao sogoi dorok siko tamungkha multiply engnani chengkha boro samung mano hnoi wana jagi tonglai drop siko uma samung bon bag jago ya phao a kuplong roti kuplong asum sake borong ya manthok thaya abo a word kamai thang paikya uma oh my mane ashuke alai dekha sala kya a manthok thaya pogi thang paikya gen logoloi kamai thangka because a manthok thaya kisisa tongma jisuni ya phao klai kya jisuni ya phao sogoi kya nang pusuk thaya eng thaliya abo hage complain mani slaile a kisisa tongmani okay a kisisa phan ongra sitan mosom sapa nangra sitan abo sabuni ya phao sogina nang okay te bahai ke abo multiply eng te bahai ke a manthok thaya pusuk thaya homa pusugui barangka homa manthok isi alai dangsiu amahai thayo convert ni thangna bagai sabo present nangke sabo tongna nangke Jisu sabuni ya phao sogina nangke Jisu Kristo thani menagno kirijagi tongnai ro menagno sundukliya okay pohor sok pai baikya because baithang pohor ar tongmani bagai rohor bai sidi khani dagi tonglai mani biko tebose gobang ke bro tebose kuthum sake kuthum lai okay kaitoni mongno kusuk khlailai man laisio because managnai sa logi tongtei mera rokun dino pisa piring engya tei bose cenau tei bose mochango tei bose hallelujah seng sawi phayo amen praise the Lord nang bahake nogba oro sagrero bahake nogoi tong managno manakhe nogoi tong oro sagrero bahake nogoi tong man thok thaya pusuk gya abono nogu oro sagrero bahake nogoi tong okay moasa borok kabangor toningya kotoli rohor baidi nang bahake nog abustabo oroni o sagrero borokni nogba sayani bagai okay samung leri thang paikya borok advance aboni slai sekang o kokno sanani slai sekang no iko subrai nang su tong tang war nani nang pohor tong tei sing tang manak no kiri nani nang malik nang sanam naisha nang niji samung tong tei sing tang isam ni bagi wana nani nang merenai sha kaham tong tei sing biang thanani o kok sapai na nang mani iko hinani chino roti lebba tong amang ni tong nang kha multiply khaine kaitor iko mono multiply khlai di subrai nin thani ya pharo okok sa sana tong mani bahake nog Jisu Kristo no
Nang Jisu Kristo no bigra kana no. Nang Jisu Kristo no manak kana no. Nang bahai ke no Jisu Kristo no nang mono maragnai saka ham kana no. Nang mono bahai ke no nini sumsok sakagai klangnai asubrai nang abahai ke no nang bahai ke no. Nang Jisu Kristo no bahai ke no gito. Nang Jisu Kristo no bahai ke no gito. Ni nogma bahai Jisu Kristo. Kengma borok Jisu Kristo no bahai ke no. Akro sakal leda pada thijak dhur. Apan keride ustar jangnai cemuk sabai seprak jangnai sabuk bai seprak jangnai Jisu de du angla bono pan gnang na ngnani tongmani keride kerei gusi phungsa pa jerai meya ai nayak ba sapa ruble Jisu le gusi phungsa boriya khakti thok musu jangmani kunju saya teman nayak abo bahkan nog nang Jisu Kristo no bahkan nog ito tuh seberapa suka khakti muzaka ustar jaka akros no sobre ma balka nang bahake no eko krosa ka thikata kanta kolong kolong raja ke ai sir khok suka bahake no na bahake no ogle usfur jaka marung suka leda par bekreng sibi nuga itu bahanu kuru bahake no nang Jisu Kristo no je sengsani borong nuk tu je nang nugu itu sengsani borong rok bujang mano nugu se borong bahan kanjang mano nugu but nang nugna nang naya jaga wo bahan tumor kerikun nugna nang nai nang cancer ong nang abne cancel ong nugna nang nai nang bemar kotor nang ara bemar kerikun nugna nang nai bahan sekak jang mau nang tam no nugu itu ni nugma bo bahai ni nugma bo bahai shadi hallelujah praise the Lord ni nugma bo bahai kai to kaha hallelujah ni nugma bo bahai sengsani borok Jisu naro krosa kanta bujak nuguta nang bahake nugi tong nang bahake nugna nang ani somsok rujui pai be khei ko ani Jisu okay sengsani borok karo krosa kanta bujak kesen nugi tong nang nugna nang jaha ani Jisu busuk kaham ani rone bebak somsok no borujui naka ani bebak khamya no borujui naka ani bebak kisano borujui naka ani bebak shitra no borujui naka ani bebak lazimo no borujui naka ani bebak joto shitra hamya menam kosok bebak rujui naka nang bahakin no ni nugma bahai haleluya praise the Lord sungsan borok nugui tong kesen kesen kanta bai seprak jok oro busuk bai sora jak bai kya sungsan borok bahakin nugui tong nang bahakin nug Jisu Kristo no mini nugma bahai Jisu Kristo no nang Jisu thikya kethei thikma thikya pujak nang ar bahakin nug sadi ang thikya nang abahake dohna nanai ang thikya iko Jisu thimawa ang thikya ang thimawa ang khobjaka ang tei thina nanglia ni nugma bahai Jisu Kristo ni paisimo Colossians chapter 2 verse 20 okay Colossians share clarity okay Colossians chapter 2 verse 20 praise the Lord Colossians chapter 2 verse 20 also share khadi kodoku ke kai to kaham praise the Lord nini nugma sayani bagisi nantine hamari manyangi tongo nangke complain ri tongo suri naikha blei Bible pori naikha Sunday service tangi naikha Bible mal aro eng ro tangi naikha biku sida marangi tongo nang yang choi phoi ke lai sule tongo hai no manja jaya buksa na buksa nang manya nang itong ke nini Jisu ni phasi ko nugma ni nini bezwa ko itong ka nang bezwa ko nug itong ka
당연히 허러 same lama tino borok khorok ni himi phayo khorok sa hanggang ke ba bufang tanjak no nugui phaikya bufang tanai blai klaijak te khorok sa ka blai klaijak o panti klaijak a pantiyo talpo piri tongka sung sawi tongka aro boot nugui phaikya te khorok sa ke omayo kusung sida ha jilik milik tongka boot tap boot pura pet ni chikon chikon te khoroksa abono bufang tanjak blai nugui phayo te khoroksa phaitam nuk phaikya sidat petni chikon chikon kusung ja bahai ki nok sadinna jemona bufang tanjak bedak no khoroksa kebo nugui phaikya bedak kino te khoroksa nugui phaikya petni phu chikon phu nung bahai no Jisu Kristo no bujak mano nukha okay te khoroksa bo nukha bujak mano okay nung bahai no Jisu Kristo cross hopre mano nukha te khoroksa bo nukha cross hopre mano nung nukha Jisu Kristo khukti musujak mano te khoroksa bo nukha khukti musujak mano okay te khoroksa bo nukha a cross kanta bujak mano nung mo nukha cross kanta bujak mano okay nung mo nukha tabuk o khorok ni nukma o nini nukma boba hai jati bobo nukha nung mo nukha noro Kristo bai baksa thoi kyani sa hallelujah angle Jisu Kristo thoi ma o angno angni jisa aro thangni thoi jakon hogo because ang je thoi mung mana nangmana cross ko Jisu thoi pai kya so bot thoi ma bai ang ba a thoi mung khop jaka thoi mung ani bagi kri kya nung ba ken no hallelujah Jisu Kristo 푹 그 극디 무수 작만이 오케이 앙아바게 셀랑마 싱상나 마는 셀랑마 싱사 클라이잖아 낭만이 오케이 앙사하게 무남자나 낭만이 보르록 바이 지수 아니 보더라 아자가 탕이 아니 보더라 극디 무수 작하 프레이스 로 아바 한스라 하 우리 탕밖에 블레 부자프 금마 보러가 아바 한 우리 장로 누구 아트이 거성만은 누구 앙카 자가는 베말 한바노스 누구 nâng tam nó nuôi trong sa đi mà thi market có số khác thi nhưng mà thi nuôi trong lại kia nâng cái tam đông đằng này sum sok có số cái thằng mấy kia nó sum sok su sa ra cái có số cái thằng mấy kia nâng tam nó nuôi sa đi nên nuôi mà dù thằng nào này praise the Lord cái đó cả không hallelujah chứ nuôi mà dù thằng nào này 사그리록 살탕만은 살탕사건 누구 이양레 포허스 로기 동고 아 사그리록 따문 가디노 만톡타야 뭐 만톡타야 자가 만톡타야 너 바보로 만톡타야 그 누구 있던가 하루 소위 만톡만이 슬라이 알아야 그래 나이 아 지수 그리스도는 그러 켈스 그래 포허 가나 똥도 좀 문학만어서 켈 클라요 봐또 포허로 켈 클라야 मेरा मरनाय kaham gana tong tu tisha mera mrgnai sa kaham ke mrgnai abuna nos nugya po jangdro bri rohor padi kok busi tong namle nokma we walk by faith not by sight nang nokma ba ni himi tong ke nang deranai nang je pro by faith poitu by Jisu no pohor ke nang je pro noknai Jisu no mrgnai kaham ke je pro nang noknai Jisu no nang alai ja ke ranai sa ke je pro noknai nin life juda haisi nin tong thokma juda haisi praise the Lord kai to kaham nin nokma bobo haisa di nin nokma Jisu ni phaising bobo hai sagar rok je mokol oi nuga bono salthangka ei salthangka man thokthaya jaga ei man thokthaya 마서 버럭 그거 버럭 사리마 로허 파이 젠노고 아무는 사이토고 승 가부카이 도로 동네로 젠노고 아무야 승 by faith केसे 승 नुगना नांनाय मकल 젠노고 아무 승사를 버럭 누구 인동 능게 포이토 뜻이 नुगना नांनाय 니 नुग마니 주다나 नांनाय praise the Lord hallelujah kaito kaho tongtok zakda kapang serang zakda ni नुगमा니 주다 꼭다 nâng ba cái nuôi trong sa đi hallelujah praise the Lord Juda cũng đã nặng lên nhìn nục bani
जेफोर नों जुदाखौखे नुबनानै सिनाय नुबनानै रोंनाय बाय फेथ जेफोरनि नुबमानि जुदांनाय nin lifestyle जुदांनाय nin tongthongma जुदांनाय nin excitement जुदांनाय okay संसारनि बर' bad news खोनावी पुरा बखरं मिहिम लाइजाक आ जागास नके वारे दे हालेलुया उमा मो तामुं सिनाय क्या ओ दफा तामुं नाय बर' गासो टय फय वानाय दङ जागासे नोंखे दफा संसा जागास नुहुरि दङ okay Kengma borong mana masa na masa ya ni wana zali tong layu nengke ama genus logia ani logi factory tong an logi soy senam nai se tong haleluya ni nuk ma abah senana praise the Lord okok buzi slabia ba buzi thayarok munai granai thu tam fok khai tong kabu aba kes lai thang nai hai bahaya ba hai joto borok buzi nai jan bang nai ba mo kai tur ko bule mo bazaro a ha hai gelek gelek sajang mani ko giable gothang ko bobo praise the Lord gothang kai to kaha haleluya mad bang khamung sose bud buzika tong ko serang lai jak nai ro kisah kisah ke serang to bobo no nini permanent kai nadi haleluya kisah kisan khanadi kisah kisan serang di to permanent ki thei nadi hai khanau gobang ma kaisa pan narang manya abahaya nangki kisah pan khanade to narang di गोबां खोनावै किसाफोर नारां मा यांमा निसलायले किसा खोनावैया किसाना नारा गोरदि हालेलुया praise the Lord खर बसो खर पयतो खलाय जों नक कायसासै जों नखुम कायसासै जों सय ख्रिस्ट बाय थानसांजां बरक कतालसै खर बसो पयतो खलाय ओके कायतर जिनि बाबु बिनि जों बसा खर बसो पयतो खलाय जों कायतर कायतनि बसा ख्रिस्ट बाय थानसांजां बरक कतालो अर संसारनि मुंसा कायसासै लामा संसारनि मुंसासै बदल संसारनि मुंसासै अर्गानाइजेशन केवल फानो अ हालक न नों आंजे तिनि कायतनि नुखुंनि अ हालक जों जे ताकु बुकु अ हालक अबनते केबो सकागिते मानथों हालेलुया शयताननि प्लेनिंग जों टुकरा टुकरांथों बा चिनि गतामो तेबो थानसानि कायतनि मुंनो कुसु खालायनानै हालेलुया कायतो गाहाम praise the Lord tebo because ng nok kaisa se tebo kereng lai mani tebo hamzak lai mani tebo ketha lai mani haleluya tebo khoroksa pereng lai mani ab chin bising nok jaga nang haleluya ambagi kaisa panda chikon cha panda nabo jeng pal khem malai lenani bagi sanam jak mani kaito sono bless klai abuni bagi abo buskangni 1st November na tangi dongo 1 तारिख नभेम्बर बर' खमलং पार्क टाइम बसो 11टाव चेंनाय 3टाव पाइनाय हालेलुया ताबो जोंजों न कायसा थानसा हालेलुया कायतनि नुखुनि कायतनि बुसा जों खरकसते हासा हामजाक लायो आबोनो निनि बागै शेप गाहाम फारि 1st November खमलং पार्क okay park mo boro beranyan thango chinke okay ok gredi ba okay tuima bona aiti regnai sutui abo chini proverbs ro ti prasani proverbs okay so phadi nake beranya ni pan phaigra de haipan arata purpose nke kaito ni mungno kusu khlaidani nukhum kaisa malai lenani kaito ni mungno kusu khlaidani amen sonorok jotono no invite khlayo padik khoroksate khoroksa mala lainai palke kaiton kok serang lainai khoroksate khoroksa sini lainai teibo chini halok jemon kaitor bai sung halogot pura permanent mahai khoroksa chini halok sung teibo permanent khailen teibo hamjak laithini o khairok laithini choba laithini o sung gnang ang laya amen aga tinin chini topic kamo Nwng Jisu sabo ta pokjak di adina asum sake sagrerok pogoi thangjaka Jisu sabo Jisu hingke
pohor sagri rok pogi tangjaka monak manos borok noksio Jisu hingke senamnai sha sagri rok pogi tangjaka okay borok tamke nukka pusugya geri kes noksio Jisu hingke merengnai kaham but sagri rok pogi tangjaka Jisu je merengnai kaham neng ang pok thai kere Jisu pohor Jisu senamnai sha Jisu merengnai kaham Jisu duglang Jisu langma Jisu mutangai tisanai Jisu lama Jisu kubui Jisu yapang Jisu busuk Jisu puila Jisu paithak abo sung pok thai kere nini every second every rifle nang always muito narati tamong ke Jisu sabo Jisu tangai ni langmao okay nang abono pokjak hingke daily nini bagai tongthokma pogai thangkable nang sung bipod tai kere kya okay bipod abo hai phatani hakje phainia ba ya nang ni jisi bipod thang baklai ri because pohor bai kere mane nang boroba manak mao malik bai kere mane nang boro selengo pohor kere mane manago malik bai kere mane ne selengo haing nable merengnai sa bai kere mane no merengnai kere jagao tabuk nang nai nei sini Jisu chini langma busu important Jisu kere mane tamo merengjang mau kere Jisu kere mane no pohoro kere Jisu kere mane no langmau kere Jisu kere mane boro kere kubuyu kere Jisu kere langmau kere Jisu kere lamau kere Jisu kere duglamu kere Jisu kere tisajak mau kere Jisu kere kere Hallelujah praise the Lord kaito kaham kaklayu o kaplai zorao haino hai nang pan ketal man piu kana haino hai nang Jisu no tui kom ang bosagao abo asini mungna nang haino hai srai piu kana praise the Lord kaito kaham bele hambai bini khairong hamzak marak pai flaya amen amoson siteng o sarik phang zorao asik kolok phaisingo tei thanglailia haino hai khanao seng te bokoso saranglai piunai fadi palke seng kaito na hambai layana afan no hambai kaplai zorao nang nini kaplai kok bai keseno hamari klaimo belai tong thokui katong khazaka Kristo Jisu ni mung bai ke afan no hambai ya amen amen okay belai hambai amoson siteng haleluya haino hai poripidi zoranawi bujirai khana haino hai oboni bokocho teu kuthuke teu explain khailai sung srunglai nai hambai